ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingsel ꯏꯇꯣꯞ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯕꯦꯁꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯇ꯭ꯔꯨꯛꯀ 93 ꯁꯨꯕ ꯁꯦꯔꯨꯒꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯔꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯐꯩꯁꯨ pang amuk uisan mamit ado tarangi chali kanabu thajabu mahaki masha sida saurba isago laduna nan silaga sulairani makwangi jaga adama mahang lengbu otpa ngamde mamitu tanan ipai mata masida khangaudana makwaini lairiba sige mai kai tam yengbada akiba phanglabi mitrang mapi hingsabi gi langolangdai laurabaduna hangpai silaklan khudak asida thajama pong phana dumak wakhal mangkre Tauribado angat pani singa dugi singkhong aduda chaurba hingsa yaitam gumlaba itrang mapiya duno khansilaga taibang miyoiba aniyamadi usek umai biedubu hanjelaga lei asuna tauriba pumnamak kanana uge thenagi haibabu pauthamai langam so thema khoshu chaurba kairel kaijau tanba lakpadagi mafam asi yoksilakpata ngairibani tauribadu uri tasengna hairagadi hogsik lairam libasi purum thel khulladuga panglap lamna banati Kara adumak nagnaba mafamadan. Inaw larnam. Hogsik haki mamangda. Karigumba nuksit kono makola makaguay na taki haibadud. Yengu aragi si sumsoy dun oiragan. Tada pauthamay. Yengu ni itaw soti. Masibu karibo oirabasa. Kangdini. Ngay ko inaw. Nangak nung kalugan. Ako iba sida. Kana laigi haidin ang matagum yengat pasumali. Hingsa Yaitamba mandara ni Macha kasibo. Tada pauthamay mahang tauriba si karino haibadudi ay ko louthokpa khangtokpa na sumloidrani adu sumbadi sumani masigi hingsabi asidi ay koina laknaba sungamloi maang ay koi bu he ukrabadi ay koi shoidna sibatai khulda hallaga ay koi khulakpi simlada warampuma se tamluba na bhagaduri basala jothina tada pauthamay adumnadi taurorosi ay koina laklibasi panglap lapa sunatri khuldagi ay koina hawsik haluraba tarabadi khulakpi na sinarakliba thawdang adubu pangningdabagi na haidana ay koida amuk thina ngang sairagan madugi mahutta masisibu udanabagi damakta ay koi paktharaga masigi singlona sithunamak lanthok hawna phagani asum tawna makhoisu singlona du lanabagi damakta pakthagana sai makhoigi summa thaunate masigi saurba hingsabi asibu makhoigi lambanaba sungamgadabana tiyedana khalladuna makhoi laithokuna satkhribani Asomna mitrang mapi haibasina haujik maki makut masa singaduna paisilaga masadu marai konsilaga puduna satkri khudakta malang palasida paiboi tauraga thaja amadi mamak lakpi isagoladu siyaun makhoi omdi wakal mapung phana mangkhrabani asomna kamdawi mitrang khuladu da lairamba asingba taibang mioi makhoi singadudi wakal manglurabado makhoi wakal lakladuna makhoigi mitrangi pijang kaya kharibadu madu nathokle hair atom pham singda senthok naraklibani aduga mitrang koyom sana taibang miyoiba ahingba amago malalamba singadasu mitna kobada sengwang khulla sidigi loina mangkhraban mitrang mapi aduna kholaga puduna sakhraboy nakalama romna kamdauri puren khulla sida lairiba amayo tolen ma khulla sida makhata na laithaningdaba ithilama masada tatna phauram ay naisani pa mani khulla sida makhata na laithaningdaba isadi thil phaurakliwasibo ay loina biya sina hai kribata chungman isani pa Laingamgi khulda satlaga isani pa Laingambu kari soi rigadagi ngam rigadagi haibadu yeng selwana sungani ay gi manghada su isai bungo Laingam yamna wana lairambagi mami uba phani aduna ngasiri ay Lasi thadok laga sepasina khwai gi fabalambi mo oiragani Lucy nang butabra kari tawragi mapa ay khoi dia somda thabakan na laknari ayuk asigi saka lamlabro na hakpo kadai digi no da saka saningdrida masayo kari no sasin khiba mayamaduda kari go wa khara khana siedun haibani yarabadi Thabak ado nanaw ni pi singmanu langlen sinaramlodana nahak asomda amukta mi hakta laithora
Kari haibanu mapa, haigedabado dumak hairo kaidorabagi. Nasani pa manisu ngarangdagi iking oba henjelaktina mahak hausikan na pamungdagi pamsiena na lairibasisu nahak na khangdaboy adumak mangdana ta lairibadu mga saidagi. Nateni, namang nupiasina ukrabadi nungaigadra haibanida. Lucy, karisu tauroi, mahaki masada, hausik ibado pakang mahaki mayak makoedo, nauna tilarabadagi tuklibani. Mayak makoegi matik mayayasina mangonagi hen kituna. Adu aniyasi amaga tengai na bayay kai na badagi. Masasida ikengoin ora rabagi wani. Matam karagi matungdadi. Mahak asi hanaga manadaba. Top matik mayayasin ba. Miwoy ba mahaibadu oiragadaban. Adu karino nahak na haigeda na kautuklibadu amukta hairo. Shumdaw ba nipi? Ay si mga hasyo yaman nung IT. Aduna. Nasani pa Laingamgi Manakta. Isani pa Laingamgi Manakta sa lasi hay bro. Ay siya saning Lairam libanid pa. Ado di ay ko'y piyom sa lubragi. Ngay ko ni pinang bro. Ay na hay ribawa si loy pokta ko ni. Kari hay ba no sa lasi hay ba natro. Kung na oy rabasyo ay di iyada yari. Wara basyo ni isagi Laingamgi Manakta bu yaw rabadi. Ay di awawa kong gay kauragada ba ni. Untok pa ni da nagsya. Nang ne nanaw na pising manulang lene. Aduga nasa thawai lakpagadi mafamasida adumak layhaw ko. Ay. Shana kolda amuktang yawro kigiyada na haibanini. Kari, ay koya matapuroy daw riba kaya da mabukpatriba ni paano yengo ni. Yaroy, nahaktom layhaw ay koya humnum salukigi. Hira masigi ni pisi yengo ni. Hey, kula sida ne na koy thaba yaro. Isani pa mani masasukan na nungay tribasi na ko'y laisari ba di mabuksil lumlibanin eh. May karani dagi mahak masasukan kalaklagani aduga na ko'y su mafamasida dumag laigadaban. Nasani pagi kari wat ibagi karam pali bagi haibado ay amuktang yawraga hangluda ba yaroy ne. Manghara nungay tribaduga hayrurabadi nisani pa adugo ay amuktang oirabasu ugeda na kalaklibasi kuirabani. Lucia do suktok tu na laikay. Peri kasu tauri angang masya amagom na. Matamasida thawai lakpa do prapsen sila i. Ima pa ba hay na makut ka do tangkat laga. Hay pagi ba mo thawai lakpa kari taure. Baba ay imang bagi itik yay do sisinaraga na kol sige sung imanabi makoy taramog ne ay na kutsan laga koy mang laga koy chatluba. Aduda ni baba makoy singdo kula sida amuk pusalak laga ay mang bagi itik yay do ay namuk hansan kipa matamda makoy kaplaw na mamada haydok luguni haydra loy na magsinsin kay ay di yam na nukning. Ihe tauro da ba ni masige ngang sina. Nang adugo makaranturan do yam na tawning bra. Ha? Karisu kangjedra ba isam samlaba angang singa duda. Nang gilay gumlaba matik maya do sisin naruri ba ni ha? Baba ay sumakoy da laknaning da na tawani. Hey, nang di angang ngama woy da basu ahagum na wakal sila ba. Aduga kula sida Lairen ba singdine maro phawba inchi ni ngai na thokri bani na khoi gi longa siri. Aduna ne matung manaw adugum tawba yade ko. Hai baga tawbaga angang gi mama pa singa do hekta mapala somdagi khulak pa manibu lak na kaurak lak. Amai ba Tolen oina thokle. Kari lairaba. Amai ba Tolen yung thawai lakpa hay ba amai ba Tolen gi isa duna isa singa se koi pure hay kapaga ingona tamni. Oy karisu tauraro. Ha isa da su matung manaw tawduna ba niya ay na hay kabat. Chalo. Angang sindu karisu tauro ko aduk pakatsa duna kapliban. Pagani amai ba Tolen. Chalo. Bahog tamayam na kali angang nito na. Ayun, masasing no manam na pak tharaga mukpudo na loy na magsatri. Ang thokpa ni da ko ay isa ni pat hawai lakpa siya. Mayama Laingamgi manabu mga uti ba siya. Kaya di hen krabo no yemo ni. Bagit hawai lakpa. Ipagit hawai lakpa kawaragi imong dasangki. Hawai lakpa do na. Maki matay mathokli ba sing sanglan ngamigi marumdal lumlaga. Mahakpudo na ba ni hay na pisi da yalaga lairi. Sing sanglan ngamigi do nukli ba ni. Yemo ni edo na. Hay, nang thulaw ni Sida. Nayang lini da santagi. Ay bu miwa su tahan ba. Thulaw law.
nasung namana ba singdi mama no loi namak phu khrabani nang su phu gi law tholo ne thawai la ko di makla ka thak thak ni ko ma khai sing sang lang ngambi gi ma phi phiji do pai rega mahang sat le sat pham le pham adomak matung koin inaraga lai thawai la pa sidi sing sang lang ngambi gi masa gumbani amarom da ai rabati sing manu lang lena ima gi bongo nang na tai magi mana ta suru suru nai ri badu pukari no law sidala ima na ne ngamuk pizza doini ima tali ima na pa bada sinakhi doi do khangi ima di pa babu yam nu sibani miya mang lu da sing manu lang len amadi amai ba tolen iso iso nai mayam sing adu masil kum senar ga tomin na lainai parap chang selakli amai ba tolen adu hai thawai lakpa law ne nang bo natai magi mana tu nai ga da banatin ipa na kai su phuroi ko nangon da kari guma mata chalo thawai lakpa chalo pa bana hai ri ba se chalo jing sang lang ngamina adum na hairak padigi thawai lakpa makla ka thakam nikpam khai amai ba tolengi manak ta sangi tolai na ta lo na pa ga kagom kali phare do ngasi de lamlak ta sa kai de lang thok lu ga pizza ru ga nang ngasi de khangni pa haidra na pa du ku pang ne se thar thawai lakpa do puthok tu na mai ba tolen mapa la dom na nok ta na thok kadai wai na mahak na lak i basi makhoi gi singa malai ri basi de ida hauri ba do madu tam na la khangodi mafam asi yauraga lairam basida thawai lakpadu ingangai baba karamna mafam asida nangi pabana lakribadu nang wahogdrabanani ude sok baba ga mande da lai ga mali da nang se baba na ingonda mitrang tauribara na chine thawai lakpa baba na hena khada thorak laga malang pa da taw na pairga lakribadu nang bu khangdrabarani nang di baba bu yeng na adumak naklak niklingai da baba karigino masida laklibadi ipagi thawai lakpa ngasiri ipa nangonda wafam amakha khaigi masigi sidai dak huriba yum lai matik selaba sing sigi matola sida lepli hayaga karino baba nang sing sida lepna namana pai koibu panna ngasi wasakadaban kari baba kari wasak ipagi thawai lakpa nang hayang wai saurak laba natik ni ay suni yaurak laba kanda kai daw nungda miram lai na sigi taibang miyoi ba singi amadi khoyum lai khal ngak na thamliba pum namak kai haloi haidana nang na sari wasakadam baba ai di kai daw bagi madu singdo ka hendoi ba wasaktra su yani baba yadi baba na hai ba si indrabadi baba yamna sawani thawai lakpa baba nasawa saksagi nasabu amukta thabiyo amai ba tolen masabu pamlibado singdola du da tharari thawai lakpa singdola du da lep ya hairaga makut ye thangmaduna malem leima ya thengna makut naman mapa tolen gi makut ye thangbodu da pairaga sari wa saklami ngasi haiba korau numit sida babana hairiba pum namak nasana matam pum namak tangak na sachagani mahuk salai maki khudol oiriba miram len taibang miyoiba sing amadi khoyum lagi leng ne lairaba khal sing masibu aina kaidong nung da kai hanjaroi karigumba kahen bathok labadi numit ha mahak ne lairiba makai ai amuk hanna taibang miyoi mapok pangamdana noroki komda yare makha taraga ipari gi wasakta bada napa aidi pele aduga ipari thawai lakpa nangna masi kaidaw nungda thawai ga haksanga khaina dri fawba mit kakla mahak na khamna pangma ngamli fawba laitol na khatna lon thokli fawbadi kauri dabani koi pari hoi baba nasa sung kau saroi amai ba tolena thawai lakpa ngasigi numita wasak halibasi atai marangi nati hayeng wai oirakadaba tongi ponsi khwaidigi tamthiba masak amo oirakadaba do tolene khang masimak nasu mamangi matamda soil fanabagi tamakta amai ba tolena tawkhribani masimak nasu yarak oidabagi mami ubadagi amuk sari wasak halibasi haigum nana puren khullasi sidi hida kaya hauduna lairiba singasi koyum lagi matik mayai silaba sida hidak mahak pawba hauna lairiba singa makak isam samba irai laiba singnati matam dili palaitana hausinki numisu masu hausinki mathangi ayu enda angan badan mamin kafai pang ba khorak le kanabu hola kwido mahak na mamit pang la ka matamda
karigumba pambi kayana makhal suna hauri makoina lairibasi surungumna tauba mafam amada lairam aduga mahak amadi masanupi thaja tokai na khajik lapthoklaga tai asi khakta sunatna makoina tonglaga paiduna satriba isago mahaki masana amasu teklaga nakal namada taraga lai isago laduna mahaki masa pulap aduna isingda pulap lupsilaga makogi sangna lairaida naplaga lai aduga masanupi thaja amadi kulakpi makoi ani nakal taraga lairam libasina ising adugi torbano ne sutaw mapalo ne sutaw kadai no khaina lairaga yanglakpada hausikti uba khangba ngamle makoina lairam libasi ngakpana kham thengkre mako ngarang hogalakli masadi inti nuaina soklamdi thindokpa karigumba kharadi adumak faur akoi badu yanglakpada masanupi do uri masanupi manakta changsilaga masanom laga haur masanupi thaja mehaki matungda mamisinguk masanupi thaja di ikhe ngakta masila pungtai tai daga lairam si khakta sunatna ye thangbagi phaigal dagina khongdon faudi i asibana khamte tauram liba mawong adu ubada khulak pialdi masado laita hung khangdri imagi bi mathaja hayun masabu pangkan aku ibadu sumi yengakpada sauraba karigumba thopam amakhak lairibadu ure madudagi mangal khara suli silakli mani makhoina hoksik lairibasi mitrang khulladugi maningda laiba sauraba singjau mitrangi iroi matamamada phajilaga thamnamba singjau adudan mitrang mapi hairiba koyum laisina makhoyu purakna masida thamlaribani imagi be mathaja isabu wakhal mapung phana tarabra ima aikoina lairibasi kadaidano ima khangdi ima su khangdi sauraba surung amada sumari asuk koina lairakpasi kulakpi asina nongmata fauba mafam asida lakribana maram oirega mahakadaidano haibadu khangjidaban asumna lairingaida surung asigi mapala somdigi kanagama miyoi kharagi khonjel morom wari sanaba hangalanda satpagi makol kharasu mama masaduna targlam maduda thoina nasinludi thajadu isagolgi masana matekbaga targa lairibado madubu ubada isagolbu kauraga sensilaklami isagon isagol adudi wakhal tada maya launa kathoklaga hekta taraga lairi masapum namak isina loplei makok ki saruk khara khakni laimaida targa lairi isagol ado mihuldi hulli haiba khangmangamli masidi karam tawgani haidana mamaga makoini do amayamathi wakhala makhak lagli imagi bema nangna phisidara sidi dak yapkibadu ima mani sidi dak maki purit phijido madani yangaka matamda sidi dak do supnaina silaga yawnum libadu thengai madu bulauthokle hairaga isagol adu ki manakta sensile na makhak lauthokle matol dudagi aduga isagol gi maya ka thokli baduda makhot aduna sangna thingjali hairaga gil auna namsin khibani aduga ising kujau khara sumayana kallaga isagol gi maya aduda insali madudagi thangami kupta isagol sor hon ba horak lengas isor tingluri bado ima isagol se sor holak le ima gi bema sidi dak haibasi masini karisu tawraro isagol mamit adu pang thurak le mamit tu tingang sengang le yam tina sokluba na maram oiraga sor sauna hola i maya adagi matin kayam sukam thurak le isagon ba haguna batawsi ima isagol lasi taibang miyoyo magnatrabasu taibang mirol de khangngambani tabangambani kamdaw sige sana kang namasu tekna taharibasi wo ima masidi hidak na ngamlaroitra imagi bema karisu ngamlaroi masimadi adu makmahang batabani adu bu karisu pakat kana nahaki sauraba usik isagol lasi asamba usik ating maki tekrapa masa sagal na masima soy na amuk songkhalang na masadagi tintora kigani karino hairibasibu ima isagol lasi asengbagi imana hairibasibu oigadrani imagi bema imana karigumba thajaba kharalai adugi sumathakta sidi hidak mahaksu sakrabani yengu mahaki tekraba masana kal na masida kariguma piklaba masa masu tintorak libasibu na udabra ngasai makai yengu bada uri tekraba masadu ga sakmanaba piklaba tanaw ba masa makak tintorak libado mayol songlak pugum
Madu ubada mama masyado thajabagi asama hunba horaklami. Isagola sige mateng natana makhoy na kaidong nungda surunga sige mapaldagi nathok na satpa ngamloi haiba simasu mama masyado na khangli. Asum na tawring ngaida surunga sida kanago mioi khara changakpagi makhol kharta mama masyado ingit tawraga makhoy na hana targa lairamni mafam aduda mong maril manaba hayana targa lairi ti atay kana sunati mamangi matamda thajiga sakmanabi mitrak mapi hairi basige masa thajiga masak ong sakmana na ole hairiga sangak liman aduga atopa nipani masu mahaki matung inaragli masum chang le hairigi yengli mama masyado na wakhal tarakribagi maung ubada nokfet taun chingna yenglamni hairiga amuk gam thokri ayo angan matama sida nakalamarom na amai ba Tolen sana khol tamna lakli do Maki loy na bis sing manulang le na madilusi makoy ni da sexy na hairami masani pa mani da su mahang na sexy na sinajaram libani kolgi kunja sing da su maksata yada ba tabak amagi numit kala ni gisat kri hayuna tamo mafama sida nakoy sexy na lai da bani nahang na sanu ngai tri ba da su iba do pakhang mahaki laibong da satlaga ngamlabadi thauni parai na thamoi seng na cheso sungsoi soi da na haki na teknyai na pangal pibirak tuna en hera na pu khai thoi sing thoi ba na pangal thomi sang ma sungsoi soi da oigani hayuna su Tolen ma sani pa mani gi ma famda pokta kaya su piron ba matung ni lakli ba Ashom na sanakul Laingammadong ngarang su ahing tumdaba makai kullasigi akoy bida ngak seli bani mahakna aduga hausik su kulgi wang masomda awang pang madonggi lai bani Yaitamba sibu karam tong na mahakna samoyong yagadagi pambay karam tong na tigadagi aigi isada loy na riba Lairen layo wasigi mayayna maga samoyong yafaw ngamdre koisen selaga lairi haydana mathanna ta chu wakhal kayani sunglaga lairi ba mahangna khangda haidraba wakhal loksing thoktra matamda kanana mahaku pauktak pibigani kanana mahakpu haibigani masini yamna luriba laingamgi mafamdadi kulla sida ahalgi matam oiba mapa Tolengi longa kaya lairabasu yamna ka hena ithoi singthoiba mahakpu paukta kaya pibi mangamba midi amata nattabanina laingam silam singtak ngawrabanina mahak kulla sida tarang satna mangduna lairari matama sida khanguduna mahaki maikai tamna awanga somdgi lapna karigumba makhak malang palda pairga laklibado mamit mang uri Madu ubada ahanba laingam malang pala da paire hairaga kanano mahaki maikai tamna pair liba sibo haidun geng adu sum naksilaku khuding mayek asumak sing torpada mapa Tolen ya masak mong manarak pataki mapa Tolen ya maikai tamna paiselai amadu sumasani pa laingam ni khanglatuna maithong ado mamon minok tamni ipagi bongo laingam baba ipagi bongo laingam nahag napai bula kani khang ngairam libra Baba, kari matauno. Asin ba iki pakabara natragana. Karama koyong lain na natragana mitrang aywa miya mana saklo lang nagalak libra. Ipagi mo laingam. Napa Tolen ay si. Nung suk may kayo nga akto na lairamba yakay haibado. May tipapiram lawa matunda. Isa na haki may kahiyang nalak libani. Asin mo kira baba. Adudi, imamadi, inaw taway lakpadi katayda. Ipari mo laingam. Ay hagpo hana. Mong ba sanga yung tamna lamjing dun po yung yauri hair bakanda ima uno piya madi kunja singi masak to yeng laga ukmen pangme lagi pum na magnangun tam lagi laingam so haraw boy kay boy kulla sida mapa Tolen bu lamjing duna pa silak lim pa masa mathang na amai ba Tolen kulla si mapa sida sanga kamatamda masada samil powre mafama sida lairedo saglor pa makuk yaw ba law haira ba tamchira ba khoyum laido on thok pa amani do haidna mahak so mai thong adu do mon nokna masani pa Laingamgi mong ba yung maduda sang isumang adu da makhoy ani tare hairaga mangola da kakhalai imong dagi apisna amadi nipi sing lairi ba singa do kauthokli Mayom biya tu sentoray iapis na su mangairi makhoy manayro singa tu su mangairi sentoragli angak pa amagaloy na taram no uglami adu mayom biti mapa Tolen uwada maithong da haraw bugi mamitadi nakalamada adu maglep laga nung jana na laiba uy Tolen na masano pi mayom biya sina ausik pawo mahak warawri haiba tu khangleduna ipagi mayom bi napa ibo hausik pawo na hak na warawri bra sumi nahak na waraw from sutoy. Lau ipagi na aktilaw. Ipa nangonda. Lau thuk lako ay laitana.
waram pom namak hairagi. Baba, nasa karisu arausati. Nasa karisu wakalda lauthokpa laisati. Asyeng lamakirani pagi biya mamayombi. Aduga karigi napayo bamaktada nahakna harahutayama wahi haibadi lairadana namina fauba hanni yenglatribadi. Baba, nasa ibu ngakpigani. Nasa ay karisu tausati. Ima ho yaurabtrabadi kari taurabagi aduga inaw thawai lakpa na kaday. Makhoy di purial hulde lay haurini. Nabung manigi manakta. Ay na mafamasida karampaligi haydana lakpan. Nabung mani daw yamna pibam sadaba amadil lairabadagi. Ay na karalamjing lamtaptun afaba pibam amadil lay hauri. Adu magnasu ipari laingam. Nang busu karampale wagi haydana hangbalagliban. Asyum taw na mapamasya makhoy singado pungin paumay naram. Amay batolay na sulaingam na kangda haytaba kaya su taklami. Makhoy yung masida yung lay oiba layning taw sanami mahaghana kauksin bidari. Makhoy yung masikakta na tana kula sida layriba yung tong koding makul kauksin na bagidamakta kula sibong ngakpiriba layning taw layrin bigi tawal nung tigi sa tsariba lamay tonda mayak siyang na mahagna sangdaba yadaba tawdaba yadaba samlap na lai tawram singloy na mag-amay batwalay na taklami. Ikarak hajik takpada lamay to ni hiya naghanghay na ba mong datay. Masikag tanat-na. Kari kong balambi lamak hangda laitin narabadi karam na sama yung yagani. Aduga kula sida layok tinupayawra ko matamda karam tawgani haibado. Lamay to ang gimafam na sinarami. Masyani pa Laingamgi mafam na mahak na takpi tambidri bigi maramdi Laingamdi tasyeng na amay silon chat laigi maramdak hang basi mahak pam jadi. Madumak na mahak na su lamay iton da oy na takalibani. Lamay iton su kangli yam na nungay jari amahay batolen. Nahak na kula sida lakpi na ay koy bu imit imay pantokli. Tumlam badagi haudok pibaga siya manari. Amay batolen numit singong karani Yaitamba kaktanat na. Punsi supagi oy na kula sida lemawri ba punsi mate karasi pun na hingmi na rasido. Lamay iton madusu ay na haywa ngambanati. Ay na pami hayda na tawang ngambanati. Ay di mapumahangis silak pa kung tanga dumagtang nusat ka ba matami kung laingag pa ni ay di. Madumag na ay nga daw kayo dumagti hayra-raga na. Aduga ipahali mo nga laingam. Nako'y kulas sinahausik awaw hizong lang liba koyum lay samil pang liba pum namak ay nasukulas silan sila kamatamdagi kang mangamli. Pum namak asi napa ay na numisingong karani kulas sila laytagadori ba sida loy na pangtok piram lagi. Kariginong satiri ba no? Aduga isa na pi mayombigi sana raba marupla natraga na. Marupni amay batolen maklaka tagtangnik liba ni sapabadi amay batolen umok tada mapunsigi ahan ba ubaga oy ba ni pakat sa baharaw baga pulata na. Nanggi koloy minglen dubu sapaba hayba natra mani amay batolen. Aduga kuday kuldagi ni hayda na sunang nangasay haykri. Kuday kulduda ay na hana tawayaw na tamzeramba amay ba amasulay rami. Nakoy kunja sing kudong tiba takiba dagi nahakak tamak ingaw ni hayba pause tabada ay thamoi sok na nuay sadi. Adum oy namang nahak wakal pukning hantaba yadi ko. Famasida layri hayrega kul oy na kunpan minagadabani. Aduga nakoy na pakatloy tabani. Koyong fataba Yaitamba na kula sila su ngayhak layta adumak awa huyjong langan gadabagi hancak ngacak sada na layri basidi. Ay na pum na lambi lamya lamlagan kari sunong sa tiruragano. Aduga imaw ibi mabisna imaw di kaya dunong sigra ba taibang miwoy ba ikoy di nipa nipi yung bana matamda nipa aduna fana fara basu nipa aduna saklan sangla basu nipi aduna maning mamang hobi saklan komjin haitrabi hai singda sandrabi di yung mado yung oy na paloy masimadi imaw na hak na kang na set kadabani. Asyum taw na amay batolena masama mo singamadi kungi kunja singa sige mafumda su pukmen paumi na raw matungda numusigi nung tilgi matamyaw silakpada. Amay batolena madi masani pa laingam nung pukturela somda hangsik lang buoy na toreklam. Tolena ipari mo laingam nangonda ka na asu kangan takanda na napay na pukmen paumi na bakaya asu layri. Baba haybiyo nasada kari baba na. Nakinasada
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯄꯥꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯍꯦꯟ ꯑꯄꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯕꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯅꯤꯅꯦ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯊꯤ ꯅꯃꯪ ꯅꯍꯥꯗ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯖꯒꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯝꯂꯛꯄꯅꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯔꯤꯕꯉꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯂꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯜꯍꯟꯗ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯄꯥꯔꯤꯕꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯇꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏꯁꯧ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗ ꯎꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯜꯂꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯄꯥ ꯀꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯕꯗ ꯉꯛꯇꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯣꯞ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯥꯡꯊꯔꯒ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ आदा मकोक याउदुब खोयम याइतम्बदो मूरब चाउरब सगोल अदुगी मथगा तोंगना थांगसांग अदु वांगना हेगलगा लेपगा लैरिबदो मदु उबदा अमायबा तोलेन तु संगमनी असिंग तंजाबो ngaiduna thang fengduna laireduna siri Laingamgi mamittadi udi amayba tolena yengliba domni yengmani laingamna baba na yengbiribadu karino nasa igi mittadi karisu uba fangdena ipari laingam nahak khongpham section na thangdabani aduga nahak na mamangi matamdasu khulakpa panganmana sinabirakhi hairiba lairou do hausik nahak kadaida chatkre kadaida thamkre Laingam iya tauri mahang na sasan kriya hairabadi kari kamdaw na mapa sina hairakani khanbada mahag pakali Tolen masani pa Laingamgi tabak mayay mapadagi na khoidaw mafa phau munne yeng imamin ado sangtoklaga mahag nung pal phau no ubang amli ipari Laingam honthok manida ko nahak se hausik phau mangaw thiba halamdridana mang foidro matik miyay lairaba lairau adubo nang na yotchen kraboy sasin kraboy Karisu khanthaudriba karigino Lairen Lairou mahakti tummangamdabani adubu nangi haksyang nungde yochan khrabani na magi matik mayay saruk tangkhai amadi mangkhredo hausikti mahak isam tharakuna nahaki punglot mak hausikti madu maya isam tharakuna nahaki nathabak mapa sida sakhaw taina famasida naptuna lairidana masiri Baba na haibiribasibu
Amaiba Tolen, Masanipa Laingamgi Masha, Mareng Bala to the Makut Namana Tapai. Aduga, Makut ye Tangmogi Kucha single shoutingly hidega, Masanipa Laingamgi, Hiriba, Tabaka Sakao, Tiny from Pad, Job Launa Makulun Tin. Lainga, Mamaika the Sutulaga, Mayadugana, Baba Haydn, Mayadagi Matin Oro Shatari. Amaiba Tolen, Maya Crack. Yeah. Masanipa Laingamgi, Masanung the Makut of the Fanyam, Tinjaluro Matum, Fat Lama Shali. Adabu Maklibati, Apatulangi Makut Asina, Tinjal Links and Kibaki, Mamia Matatadi, Hanum the Sidnali, Heck Louthokpa Langam, Laimai the Kuntarg, Lokan Kukuri, Matin Kayash or Rotari. Maiba Tolen, Makutu Tintora Matumda, Kobak Mayai to the Lairou, Macheto Yaurgalami. Yengui Pari. How good Nipa Manda Batawano. Mark Mashado Pariga Muxinkali, Laingam Masila do Makunam and Menshelaga, Moy Mimit Mangsengang, Mapato Lena, Pari Butui, Baba. Masini, Layo. Masibo Nahaki Nashanunda, Yaobogi Kanava Ama, Kana the Pamalay. Masi Sassin Kribato, Akina Sayam no Irectaba, Amadigi Sassin Kiba, Natragana, Nak Pivama Sharak Tabadigi Pagadra Hidness, Sassin Kribo Oyamani, Masi Saru Badigi Paki. Aduga, Yaitamba Sinasu, Naki Marigai the Karigo Matam the Tatpangamti, Machine in Haki Amarom the Kanaba, Aduga Masi Kana the Bamana, Laira Wasina, Navi Haksang the Laira Bamatunda, Nangina Sadia Rheumatic Maya Singado, Machine Loin of Chupsen Kiduna, Nak Gona Tanga, Shuna Tangimatic Maya Yaudraba, Michamaka Panka Quairacani. Hausikshu, Naki Matic Mia Sumdun Lairam Libani, Ashi Kakta Sunatana. Lairou was Sibana, Sade Yawana, Nahak, Halgi Matam was Shilak Labakanda, Lairel Sazik Paglatuna, Ganmangam than Nahak Aroya Kamtan Kigani, Asina Siloidi, Masigi Nango the Canada. Koyum Lai Yaitambasina, Nanga Samayong Yadan and Lord Pakakani. Adabu, Tumnu Hipnu Lady Matamda, Koyum Lai Yaitambasina, Kodong Sabasoid in a low Kigani, Mashibuni Magna, Hulasigi Akoivada. Laikut Laira the Sakadun Lotun Laina, a sing with Tanjanga Idun Lady was. Baba, Haydn, Mapato lining up the Yemi. Tolena Amokashu. Hipari Pomo Laingam. Nangna. Lairou was si. Paibagi Matau Tadri. Napagi from the Sinero. Laingam Amokashu, Masada to Sungi. Lairou was Yao and Mahanga Maromda, Yaitamba Sibuki Rivani. Mapada Ashum Hangisaraklam. Baba. Yaitamba Sibu. Nang Kalibato Kangi Nak Nipa Masanatra Yaitamba Sibo Hausikti, Samayong Yaba Nangina Todang Oiraban Nang Nam Namak Samayong Yagadabani Lairou Sinangina from the Amukana Aina Sinaroi. Papa Adoirabadi, I want a matic shabu Kulaya Matang Pibiu Yaitamabu Samayong Yanaba Nipa Ibongo Laingam Karigum Bakoyum Lai Kulayamata Hosik, Miram Lena Sida Lairatri. Yaitamabu Hat Pamativa Pivangamgatava. Adu, Ipana Tazai. Nangina Samak Asina Kulai or in a season Aduna. Nangina Budi Naro sing of the season of Atarabadi. Yaitamasina Hakna Soid and a mighty Pivangamgani. Haydn, a Maibatulema Sani Pagi Maring Banda, Kupam the Popo Tai. Ashum no Mapama Shadow. Yum the Amukan Silaklami. Tolen Kula Sida Sanki Bataki, Koyum Pataba Yaitamba Duty, Karisu Semu Laubungam Luidori. Madumak Namai Tolena Masani Pa Laingamasida Su. Magna, Mamit Mamai Pang, the Bamaponsi Oina, Parama Tambibagi Matang, Sapsari, hide in a color ribbon. Manga Sakra Matamda, Masani Pa Laingamasina, Tenga Howard of a Saurabalan Pamasigi Damakta, Magna Tungi Pomi Tagli.